TK News kelang akorte ingjir do-an aphan sitame ingdeng 29 Karbi Havar Riso Nimso Arong Aje akardom pajirlo. Nelitum non ladak Dongkamukam Waisong Pathu aklam alongsi dolo. Avartin pen nangchepatidun ladak alanglitum aphan lamthe karju lapen kethak ajai mek alanglitum aphan padoponji. Lasi nelitum alanglitum adungsi non pali-ikpo. Non nelitum alanglitum adungsi dolo. Lasi alanglitum aphan penle lamthe arjuponlonang. Nanglimen koson? Nelimen Sonjit Engleng, neli Krungjeng Jutang Ateran pensi kevang-ik, lapen nelitum Dongka Zonal along abangke piningsi kechenglang nelitum. Kalang dei. Tangte nanglitum son ko-an chepatidun tang mo? Kechepatidun nelitum throksi nerkep dolo sitame non make nelitum nong-e kelongdun abangke isivet lang, lapen nong-e kelongdun abangke la hachak kekan third position si nelitum chepa-undunlo. Kalang dei, hachak kekan dei tangte. Nanglitum labangso hachak kekan kacharli ni ko-an enlo? Nelitum ahokpet alam chethanlo pulote, first ke nelitum chengbong alongsi item, amat laso item abangke komhek amatsi nelitum lahai hachak kekan hui ta charli. Sitame nelitum nipho vet pu ajoine nipho dak nangchet lapu Dongka Zone si nangchetongdun nangpo pu ajoine nelitum dak vanglo sitame nipho vet angbong pen sitame nelitum la kecharli. Osomar atum kechebatduk ajoine nelitum hajanot third position ingdeng kethom anong-e an ke, keba third anong-e abangke long-ikdunlo nelitum. Alanglitum aphan choro-ik ni alanglitum kacharli apor pusitame NOA nipho vet pusi alanglitum nangchethan-iklo lapen nipho vet angbong pen ta alanglitum nong-e chepalongdun-iklo. Tangte nanglitum aterang pen lapuson nanglitum ningkan ko-anlo kechepatidun ta? Ahoklo nelitum kechepatidun kedamtang sitame non abangke neli ta kedamtang ahut abangke cherap chetodunde sitame ha kecheng pen ta nelitum ateran pen abangke chepatidunbomlo. Lapusi vangbomlo sitame hala ahut kechepate pen non kechepate abang asapso prekchet ason. Athe alam abangke hala ahut nelitum pen aphrang chepate atum ahut ke arta ta dopikpik. Lapen kejap online atum abang ta aphongsin si mane a-president secretary ta lapu chedarbom vangbom amatsi ako nelitum ladak abang ta arta do atum ta kalilang sitame jutang lapen langmet abangke kangthimlin Karbi khei puding thimlin ni pu ajoine nelitum un-an abangke kebor-i ponbomsi lapu dunbomlo. Acha. To tangte alanglitum aphan sitame choro nang lapen apor nangchepidun pachorolo. Lasi nelitum kaprek aterang along ta kedam nangji dolang kahumri dam ni. Lasi alanglitum aphan sitame chorolo. Oh, nelitum along kaprek unit alongsi non dolo, lasi alanglitum pen le lamthe arjupon suna. Oh, nanglimen? Nelimen Mensing Hanse, neli Chongkan Nongkular Club konchung abang. Lasi nelitum abangke non ladak ingdeng 29 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along kachepatedun abangke non amat nelitum nong-e kelongdun abangke rit nongchingdi abang nelitum second position si longdunlo. Lapen labangso aphi so-arlo ahin pen rosit kachivung labang ta first longdunlo. Lapen dothulang, pinso solo song labang nelitum third longdunlo. Lapen kachepatedun abangke asontin kachepatedun et sitame nelitum halahai abangke nelitum result longlelang, la-ansi neli result kelong ansi nangthan-un thekchotpo. Tangte nanglitum nong-e kelong ta dolo, lasi labangso nong-e chepalong mate nanglitum la kacharli ni ko-an en ni? Nelitum kacharli abangke ni pho bak doji, ni pho angbong pensi nelitum la-an sitame ladak labangso ingdeng 29 Rong Aje along nangchepatedun abangke la ni pho angbong pensi nelitum la rit nongchingdi sitame nelitum second abang chepalongdunlo. To tangte choro-ik ni alanglitum aphan, alanglitum apor jumhek pen sitame alanglitum ni pho vet pusi pu, ni pho angbong pen ta alanglitum kabor-i ajok alanglitum nong-e chepalong-unlo, lasi alanglitum aphan chorolo, lapen ilitum kaprek adim kahumri dam ning dolang, lasi alanglitum aphan choro pen la, nelitum kaprek adim humri dam thulang. Non nelitum alanglitum adungsi dolo, lasi alanglitum aphan eson son ni alamthe arjuponlonang. Tangte nanglimen kopine? Nelimen Sarsing Ronghang, nelitum ladak Dongkamukam Phankri Sodar Chinghon aterang pensi labangso Karbi Havar Riso Nimso Rong Aje along chepatedunlo. Tangte nanglitum son ko-ansi kachepatedun tanglo? Nelitum non kachepatedun tangke rit nongchingdi, lapen oso kebai, lapen hachak kekan, lapen bapthali ke-ap, sonsuri kachivung, arloso pinso, lapen theng arjon pen kekat, pinso lapen theng khangra pen so-arlo atum kekat. Masi chepatedun. To nanglitum kachepatedun ason dopiklo, tame nanglitum nong-e kelongdun lapuson dolo ma? Nelitum non mat ke, ilitum mane Phankri Sodar Chinghon Terang ke pining pensi labangso, pilo pu ilitum Karbi Havar Riso Nimso mane chepate chenglang, ningkan thomkep, mane ningkan thomkep ra pho aphrang pen. Pining pensi kechengsi lang lasi, kechengsi pen ilitum bor-idunlo, bor-i me ilitum chepatedun dolo sitame hachai kano mang kethom anong-e abangsi longponlang, lasi non kelong an mane chepatedun ke ajahak abang ke, real mate angthek abang paklang, pipelang. Hacha kekan abang alanglitum kethom anong-e pensi chepalonglo pu. Tangte la hacha kekan abang nanglitum kacharli apor ko-an en? Nelitum hacha kekan abang ke ilitum oso man unon wi mi atum pensi kacharli, isuman atum longpo kelangdun pen, pensi, ya, hopta rui bak an dolo tu, laso kacharli abang hadi. Tari. To tangte, chorolo, alanglitum aphan tame apor nangchipidunpo. Tangte nelitum along kaprek unit alongsi dolo. Lasi alanglitum pen le lamthe arjupon thu nang. Nangli men koson? Neli men Babu Bey, nelitum men Miji Lutichari Aterang pensi kevang. Tangte alanglitum aphan arjupon thu nang, nanglitum son ko-an lo chepatedun ta? Nelitum kachepatedun tang an ke nelitum son krehini an chepatedun bomlo. Pen non nelitum chepatedunji ako dothulang. Lasi non Lengpum Sokchon kekandunji aphan non chesik chedang bomlo nimsopimar atum. Lasi. Te nanglitum nong-e kelongdun lapuson dolo ma? Oh, nelitum nong-e kelongdun son thom an kelonglo. At kechengsi anong-e abang ke la son suri kechibung, sopinso ahin abang, nong-e ingde kechengsi anong-e longlo, lapen so-arlo ako nong-e kelongthu abang ke, ingdeng hini anong-e si longdunlo, lapen nimso kerung abang, nelitum anong kelo, anong anam kelongdun abang ke, son thom, ingdeng thom abang si nelitum longdunlo. Sop anong thom. Tangte nanglitum kekan mate la kachepate kacharli nanglitum ni ko-an en ne? Nelitum ahokpet ke Menmiji Lutichari Aterang ahin abang ke nelitum ni phovet kacharlivek abang pupu adrap kelong ke kadure ketong thekthe ajoine amatsi nelitum kacharli apor vekdet. Alanglitum apor tame kompik pensi alanglitum nong-e tame chepalonglo kacharli, alanglitum apor en epin pen. Tangte alanglitum apor nangchipidun, nelitum media ahin aphan apor nangchipidun pa alanglitum aphan tame chorolo, alanglitum ateran aphan sitame. Karju lapen kethak ajaimek non alanglitum pen le arjupon thu nang. Tangte nangli men koson ma? Neli men Ramson Ingti, nelitum dak Ram Rongpi Ateran apensi nangchepatedunlo. Lasi nelitum dak kachepatedun ke Nimso Kerung, Ritnong Chingdi, lapen Bathali Ke-ap, lapen ke, Chong Kedam. Lasi nelitum ateran along pen abang ke chedan ke chedandunlo bonta non abang ke kelongdun avelang, anta isi abang longlo, Theng Anghor pen kekat abang ke first longdunlo. Kalang dei, alanglitum abang thanlo, Theng Anghor pen kekat pu. Lasi alanglitum lapuson kachepaduk apot alanglitum choro nangji lapen alanglitum nanglitum ningkan ko-an lo lapuson chepatedunlo ma aphrang aphrang? Nelitum pining si kechengdun chengla. Nelitum dak Ram Rongpi Ateran pen ke. Lasi la kechengdun along pen lason kelongdun ke nelitum ining aronglo lapen la nelitum along nangchepadukdun anuttin aphan ta ining ekdom aklong pen choro saidelo lapen nanglitum dak kevang pen nangkarju nanglitum aphan suri suri akardom nangpajirlo. Tangte alanglitum aterang aphan sitame choro nangji, alanglitum apor nangchipidun apor. Lamthe karju lapen kethak ajaimek alanglitum ateran pen le arjupon thu nang. Tangte nangli men koson ma? Neli men Thare Sondip Kro. Nanglitum aterang men koson ma? Jinong Jutang Aterang Jorterang. Nanglitum son ko-an lo kachepatedun ta? Nelitum son throk throksi an kedopo. Lason son throk throksi pu alanglitum chepatedunlo, tangte nanglitum labangso kachepatedun along nong-e kelongdun lapuson dolo ma? Non amat ke isi isi arjudun longchot lang. Tangte anong-e amen than-i ma, kopi abang si kelongdunlo? Lun Sampung. Lun Sampung. Tangte labangso Lun Sampung nanglitum kacharli ni ko-an en ne? Nelitum kechokle male pu thekthe sita nithom niphli an si do. Charli apor la-an ong-e. Tangte nanglitum lason kachepatedun nanglitum ningkan ko-an dolo? Nelitum do ajahak atum ke kacharli tang atum si onglo sita neli pen ke non si first lang mate kecheng lang. To tangte alanglitum aphan tame chorolo apor nangchipidunpo. Non nelitum aterang kaprek along si dolo, lasi alanglitum aphan le lamthe arjupon lonang. Tangte nangli men kopine? Akrong Bey. Bikrom Bey pu, tangte nanglitum aterang amen kosonlo? Ramsing Rongtheng. Nanglitum son ko-ansi kachepatedun tanglo? Rinong Chingdi, ke Hacha Kekan, pore Bethali Ke-ap, Rusit Chibung, pore Hirjir Ketok, pore Lun Athui Kimi pen kekan, pore Kenglongdang Kekat, ke la ime hode group songs dolo, pore Barlon pen ke, Theng Anghor pen kekat, pore angko Theng Arjon pen kekat. Tangte alanglitum kachepatedun ason edukpiklo, tame alanglitum, nanglitum longdunlo ma? Son ni lo bang. Son ni lo dei. Tangte amen than thekji ma? Bethali Ke-ap pen la Barlon Parphang pen kekat. Nang ma. To tangte alanglitum apor nangchipidun apor alanglitum aphan chorolo.